Welcome to GoalGraph. Let's follow the Serie A 2023-24 season, which saw a dominant run from the new champions. Empoli Verona 0-1 Bonazzoli. Frosinone Napoli 1-3 a Simhan double. Genoa Fiorentina 1-4 Gonzalez and Bonaventura. Inter Monza 2-0 Martinez double. Sassuolo Atalanta 0-2 De Ketelaere. AS Roma Salernitana 2-2 Belotti and Candreva doubles. Udinese Juventus 0-3 Chiesa and Vlahovic. Lecce Lazio 2-1 Almqvist and Di Francesco. Torino Cagliari 0-0. Bologna AC Milan 0-2 Giroud and Pulisic. Frosinone Atalanta 2-1 Harui and Monterisi. Monza Empoli 2-0 Colpani double. AC Milan Torino 4-1 Giroud double and Pulisic. Verona AS Roma 2-1 Nonghi and Duda. Juventus Bologna 1-1 Vlahovic. Fiorentina Lecce 2-2 Gonzalez and Kristovic. Lazio Genoa 0-1 Retegui. Napoli Sassuolo 2-0 a Simhan penalty. Salernitana Udinese 1-1 Dia and Samardzic. Cagliari Inter 0-2 Dumfries and Martinez. Sassuolo Verona 3-1 Pinamonti and Berardi. AS Roma AC Milan 1-2 Giroud penalty. Udinese Frosinone 0-0. Bologna Cagliari 2-1 Fabian late. Napoli Lazio 1-2 Alberto and Kamada. Atalanta Monza 3-0 Scamacca double. Torino Genoa 1-0 Radonjic late. Inter Fiorentina 4-0 Martinez double. Empoli Juventus 0-2 Danilo and Chiesa. Lecce Salernitana 2-0 Kristovic and Strefeza. Juventus Lazio 3-1 Vlahovic double. Inter AC Milan 5-1 Mkhitaryan double. Genoa Napoli 2-2 Retegui and Politano. Cagliari Udinese 0-0. Frosinone Sassuolo 4-2 Mazzitelli double. Monza Lecce 1-1 Colpani and Kristovic. Fiorentina Atalanta 3-2 Bonaventura winner. AS Roma Empoli 7-0 Dybala double and Lukaku. Salernitana Torino 0-3 Radonjic double. Verona Bologna 0-0. Salernitana Frosinone 1-1 Cabral and Romagnoli. Lecce Genoa 1-0 Udan. AC Milan Verona 1-0 Leao. Sassuolo Juventus 4-2 Berardi and Pinamonti. Lazio Monza 1-1 Immobile and Gagliardini. Empoli Inter 0-1 DiMarco. Udinese Fiorentina 0-2 Martinez Quarta and Bonaventura. Atalanta Cagliari 2-0 Lookman and Pasalic. Bologna Napoli 0-0. Torino AS Roma 1-1 Zapata equalizer. Juventus Lecce 1-0 Milik. Cagliari AC Milan 1-3 Leao and Loftus-Cheek. Verona Atalanta 0-1 Cooper Miners. Empoli Salernitana 1-0 Baldanzi. Lazio Torino 2-0 Vecchino and Zaccani. Napoli Udinese 4-1 a Simhan and Kvaratskhelia. Inter Sassuolo 1-2 Berardi. Frosinone Fiorentina 1-1 Sole. Monza Bologna 0-0. Genoa AS Roma 4-1 Gudmundsson and Retegui. Lecce Napoli 0-4 a Simhan. AC Milan Lazio 2-0 Pulisic and Okafor. Salernitana Inter 0-4 Martinez 4. Bologna Empoli 3-0 Orsolini hat-trick. Udinese Genoa 2-2 Luca and Gudmundsson. Atalanta Juventus 0-0. AS Roma Frosinone 2-0 Lukaku and Pellegrini. Sassuolo Monza 0-1 Colombo. Torino Verona 0-0. Fiorentina Cagliari 3-0 Gonzalez and Beltran. Empoli Udinese 0-0. Lecce Sassuolo 1-1 Kristovic and Berardi. Inter Bologna 2-2 Martinez. Juventus Torino 2-0 Gatti and Milik. Genoa AC Milan 0-1 Pulisic late. Monza Salernitana 3-0 Colpani and Pessina. Lazio Atalanta 3-2 Vecchino and Castellanos. Frosinone Verona 2-1 Sole and Duric. Cagliari AS Roma 1-4 Lukaku double. Napoli Fiorentina 1-3 Bonaventura and Gonzalez. Verona Napoli 1-3 Kvaratskhelia double. Torino Inter 0-3 Martinez and Calhanoglu. Sassuolo Lazio 0-2 Felipe Anderson and Alberto. AS Roma Monza 1-0 El Shaarawy late. Bologna Frosinone 2-1 Ferguson and De Silvestri. Salernitana Cagliari 2-2 Dia double. Atalanta Genoa 2-0 Lookman and Ederson. AC Milan Juventus 0-1 Locatelli. Udinese Lecce 1-1 Thorvan and Piccoli. Fiorentina Empoli 0-2 Caputo and Gyasi. Genoa Salernitana 1-0 Gudmundsson. Sassuolo Bologna 1-1 Baloca and Xerxes. Lecce Torino 0-1 Buongiorno. Juventus Verona 1-0 Cambiaso late. Cagliari Frosinone 4-3 Pavoletti double comeback. Monza Udinese 1-1 Colpani and Luca.
Inter as Roma 1-0 Turam. Napoli AC Milan 2-2 Giroud double. Empoli Atalanta 0-3 Scamacca double. Lazio Fiorentina 1-0 Immobile penalty. Bologna Lazio 1-0 Ferguson. Salernitana Napoli 0-2 Raspadori and Elmas. Atalanta Inter 1-2 Calhanoglu and Martinez. AC Milan Udinese 0-1 Pereira penalty. Verona Monza 1-3 Colombo double. Cagliari Genoa 2-1 Viola and Zappa. AS Roma Lecce 2-1 Asmuon and Lukaku turnaround. Fiorentina Juventus 0-1 Moretti. Frosinone Empoli 2-1 Cooney and Ibrahimovic. Torino Sassuolo 2-1 Sanabria and Vlasic. Sassuolo Salernitana 2-2 Forsford double. Genoa Verona 1-0 Dragushin. Lecce AC Milan 2-2 Sanson and Banda. Juventus Cagliari 2-1 Bremer and Rugani. Monza Torino 1-1 Colpani and Ilic. Napoli Empoli 0-1 Kovalenko late. Udinese Atalanta 1-1 Edison late. Fiorentina Bologna 2-1 Gonzalez penalty and Bonaventura. Lazio as Roma 0-0 Derby goalless. Inter Frosinone 2-0 DeMarco and Calhanoglu penalty. Salernitana Lazio 2-1 Candreva and Castano's first win. Atalanta Napoli 1-2 Kvaratskhelia and Elmas. AC Milan Fiorentina 1-0 Hernande penalty. Cagliari Monza 1-1 Dossina and Maric. Empoli Sassuolo 3-4 Berardi double. Frosinone Genoa 2-1 Sole and Monterrey. AS Roma Udinese 3-1 Dybala and El Shaarawy. Juventus Inter 1-1 Vlahovic and Martinez. Verona Lecce 2-2 Nongi and Duric. Bologna Torino 2-0 Fabian and Xerxes. Monza Juventus 1-2 Gatti late. Genoa Empoli 1-1 Malinovsky and Cancellieri. Lazio Cagliari 1-0 Pedro. AC Milan Frosinone 3-1 Pulisic. Lecce Bologna 1-1 Piccoli penalty. Udinese Verona 3-3 Luca double. Fiorentina Salernitana 3-0 Beltran and Sottel. Sassuolo as Roma 1-2 Dybala penalty and Christensen. Napoli Inter 0-3 Calhanoglu and Barella. Torino Atalanta 3-0 Zapata double. Juventus Napoli 1-0 Gatti. Verona Lazio 1-1 Henry and Zaccani. Atalanta AC Milan 3-2 Muriel late backheel. Inter Udinese 4-0 Martinez and Thuram. Frosinone Torino 0-0. Monza Genoa 1-0 Danny Mota. Salernitana Bologna 1-2 Xerxes double. AS Roma Fiorentina 1-1 Lukaku and Martinez quarter. Empoli Lecce 1-1 Raffia own goal. Cagliari Sassuolo 2-1 Pavoletti and Lapadula comeback. Genoa Juventus 1-1 Gummanson and Chiesa penalty. Lecce Frosinone 2-1 Piccoli and Ramadani. Napoli Cagliari 2-1 Asimhan and Kvaratskhelia. Torino Empoli 1-0 Zapata. AC Milan Monza 3-0 Reinders and Okafor. Udinese Sassuolo 2-2 Luca and Berardi double. Fiorentina Verona 1-0 Beltran. Bologna as Roma 2-0 Moro. Lazio Inter 0-2 Martinez double Inter 10 unbeaten. Atalanta Salernitana 4-1 Muriel and De Ketelaere. Sassuolo Genoa 1-2 Gummanson penalty and Ekuban. Empoli Lazio 0-2 Gendouzi and Zaccani. Salernitana AC Milan 2-2 Jovic late equalizer. Monza Fiorentina 0-1 Beltran. Frosinone Juventus 1-2 Vlahovic. Bologna Atalanta 1-0 Ferguson late. Torino Udinese 1-1 Ilic equalizer. Verona Cagliari 2-0 Nongi and Suslov. Inter Lecce 2-0 Bisic and Barella. AS Roma Napoli 2-0 Pellegrini and Lukaku. Napoli Monza 0-0. Fiorentina Torino 1-0 Ranieri. Lazio Frosinone 3-1 Castellanos and the Saxon. Genoa Inter 1-1 Dragushin and Arnautovic. Atalanta Lecce 1-0 Lukman. Cagliari Empoli 0-0. Udinese Bologna 3-0 Pereira and Luca. AC Milan Sassuolo 1-0 Pulisic. Verona Salernitana 0-1 Tuna. Juventus as Roma 1-0 Rabiot. Bologna Genoa 1-1 De Silvestri late. Inter Verona 2-1 Fratesi late. Frosinone Monza 2-3 Sole double not enough. Lecce Cagliari 1-1 Gendry and Oristanio. Sassuolo Fiorentina 1-0 Pinamonti. Empoli AC Milan 0-3 Loftus-Cheek and Giroud. Udinese Lazio 1-2 Pellegrini and Vecino. Torino Napoli 3-0 Sanabria and Vlasic. Salernitana Juventus 1-2 Vlahovic late. AS Roma Atalanta 1-1 Dybala penalty and Coupamines. Napoli Salernitana 2-1 Romani late. Genoa Torino 0-0. Verona Empoli 2-1 Duric.
Monza Inter 1-5 Martinez double. Lazio Lecce 1-0 Felipe Anderson. Cagliari Bologna 2-1 Petagna. Fiorentina Udinese 2-2 Beltran and Lovric. AC Milan as Roma 3-1 Giroud. Atalanta Frosinone 5-0 Cooperminers and Ederson. Juventus Sassuolo 3-0 Vlahovic double. AS Roma Verona 2-1 Lukaku and Pellegrini. Udinese AC Milan 2-3 Okafor late. Frosinone Cagliari 3-1 Sole. Empoli Monza 3-0 Zurkowski hat-trick. Salernitana Genoa 1-2 Retegui and Gudmundsson. Lecce Juventus 0-3 Vlahovic double. Cagliari Torino 1-2 Zapata and Ricci. Atalanta Udinese 2-0 Miranchuk and Scamacca. Juventus Empoli 1-1 Vlahovic. AC Milan Bologna 2-2 Orsolini late penalty. Genoa Lecce 2-1 Retegui and Ekuban. Verona Frosinone 1-1 Suslov and Caio Jorge. Monza Sassuolo 1-0 Colpani. Lazio Napoli 0-0. Fiorentina Inter 0-1 Martinez. Salernitana as Roma 1-2 Dybala penalty and Pellegrini. Lecce Fiorentina 3-2 Piccoli and Dorgu late. Udinese Monza 0-0. Empoli Genoa 0-0. Frosinone AC Milan 2-3 Jovic. Bologna Sassuolo 4-2 Ferguson. Torino Salernitana 0-0. Napoli Verona 2-1 Kvaratskhelia late. Atalanta Lazio 3-1 De Ketelaere double. Inter Juventus 1-0 Gatti own goal. AS Roma Cagliari 4-0 Dybala double. Salernitana Empoli 1-3 Niang penalty. Cagliari Lazio 1-3 Immobile and Felipe Anderson. AS Roma Inter 2-4 Bastoni late. Sassuolo Torino 1-1 Pinamonti and Zapata. Fiorentina Frosinone 5-1 Beltran and Gonzalez. Bologna Lecce 4-0 Orsolini double. Monza Verona 0-0. Genoa Atalanta 1-4 De Ketelaere and Cooperminers. AC Milan Napoli 1-0 Hernande. Juventus Udinese 0-1 Giannetti. Bologna Fiorentina 2-0 Orsolini. Torino Lecce 2-0 Bellanova and Zapata. Inter Salernitana 4-0 Martinez reaching 20. Napoli Genoa 1-1 Nongi late. Verona Juventus 2-2 Vlahovic and Rabiot. Atalanta Sassuolo 3-0 Cooperminers. Lazio Bologna 1-2 Xerxes. Udinese Cagliari 1-1 Zemura and Gaetano. Empoli Fiorentina 1-1 Niang penalty and Beltran. Frosinone as Roma 0-3 Dybala and Paredes. Monza AC Milan 4-2 Bondo late. Torino Lazio 0-2 Guendouzi and Cataldi. Bologna Verona 2-0 Fabian. Sassuolo Empoli 2-3 Bastoni late. Salernitana Monza 0-2 Maldini and Pessina. Genoa Udinese 2-0 Retegui and Barni. Juventus Frosinone 3-2 Regani late. Cagliari Napoli 1-1 Lavumbo late. Lecce Inter 0-4 Martinez double. AC Milan Atalanta 1-1 Leao and Cooperminers penalty. AS Roma Torino 3-2 Dybala hat-trick. Fiorentina Lazio 2-1 Bonaventura. Sassuolo Napoli 1-6 Simhan hat-trick. Inter Atalanta 4-0 Martinez and DeMarco. Lazio AC Milan 0-1 Okafor late. Udinese Salernitana 1-1 Kamara and Tuna. Monza as Roma 1-4 Lukaku. Torino Fiorentina 0-0. Verona Sassuolo 1-0 Swiderski. Empoli Cagliari 0-1 Jankto. Frosinone Lecce 1-1 Chedira and own goal. Atalanta Bologna 1-2 Xerxes. Napoli Juventus 2-1 Raspadori late. Inter Genoa 2-1 Sanchez penalty. Napoli Torino 1-1 Kvaratskhelia and Sanabria. Sassuolo Frosinone 1-0 Thorsford. Cagliari Salernitana 4-2 Shomurodov double. Bologna Inter 0-1 Bisic. Genoa Monza 2-3 Maldini. Lecce Verona 0-1 Foloruncio. AC Milan Empoli 1-0 Pulisic. Juventus Atalanta 2-2 Cooperminers double. Fiorentina as Roma 2-2 Llorente late. Lazio Udinese 1-2 Luca and Zaraga. Empoli Bologna 0-1 Fabian late. Udinese Torino 0-2 Zapata. Monza Cagliari 1-0 Maldini. Salernitana Lecce 0-1 Gyomberon goal. Frosinone Lazio 2-3 Castellanos double. Juventus Genoa 0-0. Verona AC Milan 1-3 Hernande. AS Roma Sassuolo 1-0 Pellegrini. Inter Napoli 1-1 Darmian and Juan Jesus. Napoli Atalanta 0-3 Cooperminers. Genoa Frosinone 1-1 Gudmundsson penalty and Rainier. Torino Monza 1-0 Sanabria penalty. Lazio Juventus 1-0 Maricic late. Fiorentina AC Milan 1-2 Loftus-Cheek and Leao.
Bologna Salernitana 3-0 Orsolini. Sassuolo Udinese 1-1 Defrel and Thorvan. Cagliari Verona 1-1 Sulemana and Bonazzoli. Lecce Roma 0-0. Inter Empoli 2-0 DeMarco. Salernitana Sassuolo 2-2 Maggiore late. AC Milan Lecce 3-0 Pulisic. AS Roma Lazio 1-0 Mancini derby winner. Empoli Torino 3-2 Niang late. Frosinone Bologna 0-0. Monza Napoli 2-4 Osimhen and Politano. Cagliari Atalanta 2-1 Viola late. Verona Genoa 1-2 Gudmundsson. Juventus Fiorentina 1-0 Gatti. Udinese Inter 1-2 Fratesi late. Lazio Salernitana 4-1 Felipe Anderson double. Lecce Empoli 1-0 Sanson late. Torino Juventus 0-0. Bologna Monza 0-0. Napoli Frosinone 2-2 Chedira double. Sassuolo AC Milan 3-3 Loriente double. Inter Cagliari 2-2 Viola. Fiorentina Genoa 1-1 Ikone and Gudmundsson penalty. Atalanta Verona 2-2 Lazovic and Noslan. Genoa Lazio 0-1 Luis Alberto. Cagliari Juventus 2-2 Gaetano and Mina penalties. Empoli Napoli 1-0 Seri. Verona Udinese 1-0 Coppola late. Sassuolo Lecce 0-3 Gendry and Dorgu. Torino Frosinone 0-0. Salernitana Fiorentina 0-2 Coame and Ikone. Monza Atalanta 1-2 De Ketelaere. AS Roma Bologna 1-3 Xerxes. AC Milan Inter 1-2 Tamori, Acerbi and Thuram. Inter crowned champions. Udinese AS Roma 1-2 Cristante 90th minute winner. Frosinone Salernitana 3-0 Sole penalty, Salernitana relegated. Lecce Monza 1-1 Kristovic and Pessina penalty. Juventus AC Milan 0-0 goalless. Lazio Verona 1-0 Zaccani. Inter Torino 2-0 Calhanoglu double. Bologna Udinese 1-1 Salamikas and Piero. Napoli AS Roma 2-2 Abraham late. Atalanta Empoli 2-0 Pasalic penalty and Lookman. Fiorentina Sassuolo 5-1 Gonzalez double. Genoa Cagliari 3-0 Gudmundsson. Torino Bologna 0-0. Monza Lazio 2-2 Juric double and Vecino. Sassuolo Inter 1-0 Loriente. Inter unbeaten run ends. Cagliari Lecce 1-1 Mina and Kristovic. Verona Fiorentina 2-1 Lazovic and Noslan. Empoli Frosinone 0-0. AC Milan Genoa 3-3 Giroud. AS Roma Juventus 1-1 Lukaku and Bremer. Salernitana Atalanta 1-2 Scamacca. Udinese Napoli 1-1 success late, Osimhen. Frosinone Inter 0-5 Martinez and Thuram. Napoli Bologna 0-2 Endoy and Posh. AC Milan Cagliari 5-1 Pulisic double. Lazio Empoli 2-0 Patrick and Vecino. Genoa Sassuolo 2-1 Bardet. Verona Torino 1-2 Sava and Pellegrini. Juventus Salernitana 1-1 Rabiot late. Atalanta AS Roma 2-1 De Ketelaere double. Lecce Udinese 0-2 Luca and Samardzic. Fiorentina Monza 2-1 Gonzalez. Fiorentina Napoli 2-2 Biraghi and Kvaratskhelia. Lecce Atalanta 0-2 De Ketelaere and Scamacca. Torino AC Milan 3-1 Zapata and Ilic. Sassuolo Cagliari 0-2 Prati and Lapadula penalty. Udinese Empoli 1-1 Samardzic and Niang penalties. Monza Frosinone 0-1 Chedira. Inter Lazio 1-1 Dumfries late. AS Roma Genoa 1-0 Lukaku. Salernitana Verona 1-2 Suslov and Folorencio. Bologna Juventus 3-3 Calafiori double, Juve late comeback. Cagliari Fiorentina 2-3 Arthur penalty. Genoa Bologna 2-0 Malinovsky and Vidinia. Juventus Monza 2-0 Chiesa and Alexandro. AC Milan Salernitana 3-3 Giroud farewell goal. Napoli Lecce 0-0 goalless. Atalanta Torino 3-0 Scamacca and Lookman. Lazio Sassuolo 1-1 Zaccani and Viti. Verona Inter 2-2 Arnautovic double. Empoli AS Roma 2-1 Niang late, Empoli safe. Frosinone Udinese 0-1 Davis, Frosinone relegated. Atalanta Fiorentina 2-3 Belotti double and Gonzalez. Inter crowned dominant champions led by Martinez's goals, with AC Milan finishing second, Juventus third, and Atalanta fourth. Bologna's surge secured European football, while 22-23 champions Napoli finished mid-table. Salernitana, Sassuolo, and Frosinone were relegated, as Empoli clinched dramatic last-day survival. Thank you for watching GoalGraph. If you enjoyed the video, please like, share and subscribe for more season recaps.